Georges Arnaud, Stilibem, René Julliard, 1953. À Jacques Daniel, assassiné par erreur. Chapitre 1. Il y a 7 ou 8 jours dans une semaine. Ce sont le dimanche, le lundi et le mardi, et puis mercredi, et puis jeudi, et puis vendredi, et puis samedi, et puis merde. La tôle est pleine de bandits à l'âme neuve, veufs de toute crainte, sans foi ni loi. Ni les lois, ni les gendarmes, ni même la clémence ne les retiennent de tuer de ci, de là. Un poulet, un gaffe, un cave. Automatique est leur soufflant, butant sans drame, sans larmes. On en a peur même s'ils ont double cadène. Quand d'autres sont rossés, bastonnés, pas eux. Histoire souvent très propre de casse, de braquage, de meurtre, de cavale, sans musique ni bidon. Ils en sont pleins. Ils les fabriquent avec leurs mains. Ils sont familiers avec l'extravagant, élégant, des rois sans loi. Ils sont rarement seuls, et même, ils ne vont pas au deuil. Ils sont ventrés à ne pas croire, et éhontés. Sur son épaule où ta main tremble un peu, quand vous dansez, là, s'est posé tout le poids des années loin de toi, en tôle. Quand vous dansez, as-tu biglé la mouche aux chasses gauche, et les 4 as au poignet gauche, ils sont de gauche? Vous, leurs femmes, les tapineuses jamais heureuses, gagnant leur vie toute la nuit, en prenant votre pied, vous remouchez leur bousie, le MAV-AMDG, comme disait l'autre, pas vu pas pris, Niort. Tu l'as dit, mon frangin, bas Niort, bas le dingue, bas ce que tu voudras, tant que tu pourras, monte à l'hosto, joue rip, la cavale, la paire, la belle, démarquée, des années, et ça n'a jamais empêché d'y mettre les pognes. Mais ceux-là, pour les distinguer clairement dans l'obscurité de la tôle, il faut que dehors il fasse rudement beau. Sans ça, c'est le royaume des clochards et des donneuses. On dit d'eux que pour du pain on les encule, que pour la jaffe, double rastif, ils tuent leurs frères au rasif, fourguent leur mère et leur père, le dab en plus c'est une prime. Eh bien c'est encore pire que ça. Ça n'empêche pas que c'est nous les taulards et qu'on en a marre, mais marre. La liberté est provisoire au possible de nature pour nos otros, pour ne point dire illusoire. 4 marqués, 6 marcotins, 2 berges, 5 piges, le demi-siècle, dimanche, et puis lundi, et puis mardi, ça va, lâche-nous. De gamelle en gamelle, de sapement en sapement, on devient vieux dans la prison. On perd ses dents, on a des rages et on gamberge des mots qu'on répète comme un con hébété après l'accouchement. Il est né, le divin enfant de merde. De pauvres mots qui valent péniblement que dalle, et encore. Natchave, bouillave, morave. Des mots où il y a de la force, mais on n'y croit pas. On croit qu'à ça et par force, dimanche et lundi qui vient après, et mardi qui suit, mercredi sans faute, et je m'embrouille, et puis merde. Il arrive aussi qu'on meurt. Des fois c'est la faim, des fois la misère, et des fois la peur de très exactement tout. Mais toujours c'est de la tôle qu'on meurt, et tout le monde s'en fout. Alors les autres sentent monter le coup de sang de Pétaga, de Rebecca, et gamberges qui vont pas laisser ça et là. Mais personne bouge, on n'y croit pas, mais alors ce qui s'appelle pas, Wallou. Quand il arrive qu'on la quitte la tôle, ayant payé, ou par erreur, on sort bien vite, sans même dire au revoir messieurs, mes potes, mesdames, les gaffes. On a trop peur d'une autre erreur. Et le soir, on se branle la cervelle avec d'autres mots pour s'endormir. Colis, perlots pour les amis. Dis ça en tôle, ça a sa force. Dehors, ça vaut que dalle. C'est beaucoup plus facile et aussi satisfaisant de rouler les épaules en entrant chez le bougna et de raconter le trou à des mecs qui s'en foutent parce qu'ils croient qu'ils iront jamais, mais à qui le pittoresque de ces récits tire des larmes et des tournées de picon. Mais comme on est des paumés, on est bien sûr de rentrer, de se remettre aussi sec à gamberger les mêmes pauvres cons de pauvres mots tels que Pétaga, Rebecca, je bats à Niort et comment, peine de mort, pas s'allonger, non-lieu, sapé, morflé, relax, il le prendra sur son alpague, faut pas y compter, amnistie, cavale,
Et que dalle et que dalle. On n'y croit pas du tout le moins du monde. On ne croit rigoureusement qu'au dimanche, avant le lundi, le mercredi, le jeudi et le calendrier de la merde. Chapitre 2. Minuit. On dort et vide à cloque dans le dortoir, mais de ci, de là, un cri finit par un soupir. L'âme et l'histoire abandonnée de ces irréguliers respirent, soupirent et crient. Juste au milieu d'un rêve, comme les aimait Monsieur de Sade. Un gaffe lève sur la tanière une lanterne à laquelle il tient beaucoup. Objet inanimé, avez-vous donc une âme qui s'attache à notre âme, et la force de quoi donc? Et eux, leur horrible corps est assoupi, ils sentent la nostalgie d'un lit hors de prison, d'un corps de femme. Ceux qui ne se sont pas branlés avant de s'endormir ont leur récompense et font en rêve un amour sans limite ni même dimension, qui dure toute la nuit. Les autres, leur âme dort. On a fermé sur elle la porte morte du ciel, et ils ont bien aidé à la fermeture. Ils avaient qu'à se modérer, trop et trop, surtout mourant de faim. La prison est un monde immonde que surveillent avec peur des gardiens plus immondes, qui ne pèseraient rien si un verrou. Si seulement un verrou voulait bien claquer comme éclate la révolte, comme il faudra qu'elle l'éclate, il le faut. Il faut que malgré les nerfs de bœuf, les matraques, les fusils, les cachots, meurtres silencieux préconisés par la vraie loi, il faut que la prison elle-même éclate, déversant par les toits sur la ville, à pas de feutre, le flot bienfaisant, béni, des hors-la-loi, des tueurs, des hommes qui n'ont pas de religion, ni de règles, ni de modération, ni de peur, appelez ça comme vous voudrez, des tueurs. Mais ronde des gaffes et des lumières, effleure ou contemple le temple nu de ces enfants infâmes, déshérités, sans y toucher ni y entrer, d'abord parce que prudence et ensuite ils ne sont pas de force. Et ce silence, allongé dans la nuit, s'anime parce qu'il y en a un qui vient de se réveiller en se rappelant sans raison les couilles et tout de son petit camarade de touche-pipi quand ils avaient 13 ans, et le chat de sa femme qui est si affectueux, intelligent et onctueux quand elle mouille. Et voilà qui remet ça, et il gueule un peu à la fois triste et ravi de son plaisir. Chapitre 3. J'introhiberai à l'autel du Dieu qui me laitifique la juventude, et je lui dirai merci mon Dieu de m'avoir permis de connaître avant de mourir l'homme des cavernes qui chante clamavie toute la journée sur différents airs. Et de fait, la clameur de la peur me crie dans les oreilles, et plus je le regarde qui sourit et sans transition qui rit, et puis qui pleure, plus fort gueule la clameur. Pour l'instant c'est, paraît-il, un être vivant, mais il mourra dans cette prison, gardant jusqu'au bout ses yeux lavés par le crachin des sorties d'usine, dans ce visage contourné, mal foutu, maussade. Il pleure sans parler, sans penser à rien, qu'à sa peine. Il ne sait pas grand-chose d'elle, pas besoin de ça pour pleurer. Grimace haute, grimace basse, sa bouche pend, tirée en bas comme une plaie que tirent des pinces. Il pleure sans mot dire, de face, sans même cacher ses yeux avec ses mains. Et je le regarde faire ça, et je le hais. On ne peut pas l'empêcher, il faudrait le tuer. C'est ça qu'ils ont fait, de lui et de moi. Chapitre 4. Il y en a un ici qui n'a battu personne, n'a rien volé, ni jamais cassé, ni gueule, ni porte, ni que dalle. Il n'a presque rien fait. Il s'est envoyé une nistonne un peu jeune pour lui, et pour ça. Il l'a violée, elle a crié et puis elle est morte, pas assez forte ni blasée pour ce gros corps de paysan de chez nous. Car c'est, naturellement, un brave homme de chez nous, joyeux luron, mauvaise tête mais bon cœur, en un mot un cultivateur. Grand électeur au conseil général, il a du foin dans ses sabots. Il a joui un vieux coup quand elle est morte en criant. Et puis, tout ça n'est pas si grave. Ce qui est regrettable, c'est qu'il est bandé. Parce qu'il n'aurait pas fait intervenir sa queue au programme, il s'en tirait tout ce qu'il y a de bien. La peine de mort n'est pas pour des assassins d'enfants. Elle est pour les faucheurs de sacoches, porteurs de pistolets, et non d'autorisation préfectorale alors. Seulement le sexe complique tout, c'est connu. Bref, le voilà dans la tôle, pas mal copain avec la direction, les gaffes et le chien.
Il ne leur cache rien et Dieu sait qu'en une journée, en s'appliquant, il a l'occasion d'en voir ce mec. Alors il bonit tout et il l'aime bien. Une voix assez désagréable, sèche et terne à plaisir dit: N'y touchez pas la pogne à la charogne. Il a balancé tous ses copains, donné ses frangins, et il continuera, c'est dans sa nature. Le boulot de le dérouiller, ça revient à ceux qui sortent. Demain, vous qui décarrez, mes potes, bastonnez-le, assommez-le, écrasez-lui les couilles à coups de pompe, et cassez-lui les os de la figure à coups de boule, et enfoncez-lui le genou dans les reins, et le poing dans le ventre, et à force, il crèvera, ce rat. Nous le tuons bien patiemment tous les matins. Il perd son pain, sa jaffe, sa graisse. Quand le typhus nous prend, on se le pique, on se l'offre, aux dents, au coffre je te régale chacaille. Satisfaction bientôt payée, au trou, au mitard, au cachot. Mitard, dure journée. Il est bien loin dès le matin, cet affreux pain, moitié sûr et moitié merde, et qui ne fait jamais le poids. Cellule sombre, tourne dans l'ombre, et tu as faim. Demain matin, il y aura du pain. Dans 15 jours, tu verras le jour de tous les jours de ta prison. Passer la lourde, body que dalle. Gaffe au chacaille, il nous esgourde. Casse-toi de devant, tu veux, l'affreux. Il ne prend même pas la peine de battre. Il rit. Quand ta cavale est préparée, que tu t'es maquillé grâce au conseil des hommes qui ont mis la main un flegmon à la merde d'où va des jours et des jours couler la sanie, t'as rien biglé, laisse quimper, c'est cramé, t'es balancé. Enchaîné sur ton page pour tes 8 jours d'hosto, tu sauras qui remercier. Ce n'est pas que les gaffes lui aient fait des faveurs, il lui file un bout de brutal de mieux tous les 15 jours et nous, on le lui fauche à la dure et on le lui morfille sous le nez. C'est juste une vicieuse de la balance, une donneuse qui prend son pied quand nous morflons. Les gaffes, amusés comme à une soirée au bordel, bastonnent un moujinque à grands coups de carouble entre les côtelettes, en se cachant du doublard, car monsieur le surveillant-chef est très jaloux de ses menus joies du métier. Têtu, le gosse crie au barail. Il essaye absolument en vain, au risque de se faire péter un vaisseau, de foutre sa douleur à la porte en la criant. Dans un coin sombre, notre chacaille à nous s'envoie discrètement en l'air d'un air d'extase angélique. C'est pas votre travail à vous qui avez passé des mois dans la prison, ni à vous qui n'en sortirez pas de sitôt, ni à vous qui venez de vous payer un 15 de sélote, ni aux candidats aux assiettes. C'est mon turf à moi qui décare demain transféré. Crache-le ton estomac, crache-la ta langue et ton poumon salope. Finis de se marrer ce coup-ci c'est du sérieux, essuie ton sang, il est pas propre. Mais défends-toi un peu, nom de Dieu, que je puisse y aller. J'aime bien quand je sens craquer tes os. Et celle-là, tu connaissais? À vivre sous la haine, il devient fou et blême, avec des marbrures bicosent les coups. Il se promène sans bruit, boutonné jusqu'au cou, dans un manteau de cuir, guestapiste du pauvre, caloté d'un béret rond horizontal noir, qui fait la très sinistre tête d'un Pierrot sans sourire. Il donne des leçons à tous les cons, sur un ton d'assurance qui évoque Cro-Magnon avec magie, massue et peau de bête. Ensuite, bien vite, sans laisser s'amoisir, il les balance à monsieur le curieux qui est tout joyeux, gaillard, allègre, et qui est un vieux. Pour l'amour de cet homme de bien, il a donné tous ses frangins, balancé tous ses copains, tous ceux qui lui ont fait du bien et pas mal d'autres en plus. Et monsieur le mec le curieux l'enverra pour sa peine au chapeau de paille où de même il sera chacaille. À moins qu'il ne meure avant son heure sous nos coups, ou qu'il ne sorte, est-ce qu'on sait. Ce n'est pas un mauvais élément. Passé la lourde, il s'affalera un chargeur au buffet, à dégager ses cuitaresses. Il sera mis en l'air une noaille à la fraîche. Il finira en gargouillant dans son sang la menace cocasse de tout dire. Chapitre 5. C'est des histoires qui sont même pas d'un beau noir. C'est gris, d'un gris souris, sali, jauni, avec du vert et du kaki, du bleu de Prusse et une tenue réséda. Des histoires d'un gris plusieurs fois vomi. Ça commence avec un petit nid coquet et laid comme un pou, vilain comme un curé radical socialiste. Un petit nid avec tout à l'égout, et une entrée, 2 pièces, vide-charge et montordure.
Une femme assortie très à cheval sur les principes, plus souvent que sur le bidet. Avec sa craintive seulement avec son mari. Elle sait ce qu'elle lui doit. Et acceptant même de ci de là les baffres. Ménagère, religieuse, croyante, pratiquante, mais pas trop, d'esprit large, raccommodeuse, lingère. Et pour la chose, ça la laisse beaucoup moins indifférente qu'on pourrait croire. 2 enfants parce que les fils uniques. La considération de ses voisins, une carte du parti dans la poche, le parti change, reste l'appartenance. Des meubles à faire dégueuler monsieur Lévitan soi-même, c'est vous dire. Le bonheur à peu de frais, bonheur de cave, de paumé, de miché, d'éclopé, d'avorté. On y tient, on devient vieux en s'y cramponnant vachement, et on rentre dans le gris éternel sans s'être un seul instant douté que tout ça c'est du bidon. Ces histoires ne sont même pas noires. 30 chevaux pour le fisc, 2604 au frein, 1,5 à l'accélération, 3 millions sans délai de livraison, une occasion. La baisse à Londres, j'en ai profité, vous pensez. Du reste, ils sauteront, eux ou moi, alors, ma foi. Elle a une de ces chutes de rein, mais je préfère la bonne. Avouez, n'avouez jamais, du reste, ça revient au même. Le président prétend, de vous à moi, il y avait un peu de quoi. Il était gris. Vanité des michets de naissance. C'est le plaisir, mesdames, robinet d'amour. C'est leur bonheur de paumer, d'avorter en sursis, depuis qu'on leur a coupé le cordon, faites pas attention. Aspiration profonde et réelle d'un pays réel, peuplé d'un peuple qui n'existe pas, éternel, indéfectible. Conspiration, transpiration, ils ont fait litière de tous les préjugés. Légitime orgueil. Pour la journée du complot et des dupes réunis, ils se sont commandés chez le tailleur des complets gris et des chapeaux gris Éden à bord roulés bordés. Tout ça assorti au gris de la matière imprescriptible comme chacun sait. Coiffés de nos feutres de teinte neutre, nous nous sommes entremis avec un neutre, un anarchiste radié de la fédération du Quai Valmy, un communiste, un monarchiste, un pleutre, un marxiste, et c'est bien triste, des éléments jossistes idéalistes, un herboriste nègre fasciste, un journaliste, 2 artistes, brouillons les pistes, devoir sacré, parfaitement. Jeu galant d'idées stupides et vaines, où intervient parfois pour leur donner du poids la mort, le camp de concentration, le crématoire. Nous n'avions pas voulu ça. Des agonies de vieux-quistes. Ils vont mourir, et oui, ça les rend tristes. Et dans leur cervelle, ils gambergent à gros bouillon. Ils revoient leur passé, leur vie. Il faut bien appeler ça une vie. Et pourtant, ça n'y ressemble guère, tout ce passé gris. D'un gris ras, sale, jaune, kaki, sagneux, avec cette frange de charpie, entre eux toujours interposée, entre eux et toute vérité, et ce divorce entre ce qu'ils ont voulu quand ils étaient petits et ce qu'ils ont fait quand ils étaient grands. Ce refus d'obéissance veule, par impuissance, de leur âme d'enfant à leur vie de vieille vache, âme d'enfant violente et pure, vie sale. Et toutes ces mains qu'ils ont serrées, et tous ces trains qu'ils ont pris, ceux qu'ils ont ratés, toutes ces filles qu'ils ont, n'ont pas baisées, tout ce qu'ils ont fait, pas fait, c'est du même, et qu'ils auraient pas dû. Tout ça leur monte au cœur, à la tête, en sanglots, en râles, en spasmes. Ils restent sur leur faim, regret d'un sourire sans réponse, d'un souvenir de train ou de nuit, de putain, d'une chose ratée qui seule est importante quand on est vieux, qu'on va mourir et qu'on est triste. Tout ça n'est que musique, chanson pour enfants riches. Je me souviens très loin d'avoir imaginé des trucs très sûrs pour m'accrocher au mur du bonheur, des trucs subtils et littéraires, gentils, pas méchants. Maintenant, maintenant, quand on dit misère devant moi, baissant la voix, je sais tout ce qu'il y a sous ce mot, ce qu'il y tient de peine, inclut peine à croire et pas la peine. Il ne me reste qu'envie de ne plus avoir faim, et envie de ne plus avoir trop froid. On me ferait pleurer seulement à me dire à l'oreille une voix douce, une voix de femme, un lit chaud pour ton sommeil d'enfant perdu. Mes mains qui enflent, ma douleur enfle dans mes bras, mes yeux. Jamais plus, plus jamais ça, plus jamais. C'est défendu, aucune loi ne permet ça, de faire de moi un vieux. Salaud, salaud, enculé de salaud de merde, mais je vous hais, je vous hais, je vous chie, je le crie. Cognez ma tête à vos pavés, vous payerez.
Je vous chie, je vous hais. Plus enragé, je crierai plus haut, salaud. Vous n'aurez pas ma peau, salaud. Qu'est-ce qu'ils m'ont mis? Je suis couché sur le dallage, les yeux fermés. Je revois des pays où j'ai été, où il fait chaud à en cramer, à en crever. Si je n'y laisse pas les os dans cette tôle, j'irai. Couché au soleil, je mangerai et ça sera assez pour mon désir de vivre. Chapitre 6. Ta gueule, chevreuil, tu brames trop. J'aime pas les cris, et d'ailleurs, sur quoi tu pleures? Ta gueule. Dimanche morne, putain énorme faisant leur passe en bigoudi. Regard précoce sur des grognasses en tailleur gris. Parents têtus, atroces, endoctrinant leurs 3 enfants bien peignés, cheveux, cils gominés, chaussettes blanches, gants blancs, paroissiens couverts en papier gaufré blanc, portant en simili-or la silhouette du calice au précieux sang. Comme on vous le dit, parce que les autres sangs, ils sont pas précieux du tout, à preuve, la consommation qui s'en fait. Du reste, le précieux susdit, c'est du pichtegorn à 14 degrés, du chouette, alors, rien à dire, correct. Une veine pour les rachailles qu'à l'époque la boisson courante, c'était pas le Coca-Cola ou la Fresnette. Assez divagué, au sérieux. Dimanche morne, parents énormes faisant leur passe en bigoudi, regard précoce sur des grognasses en tailleur gris. Putain têtu, atroce, endoctrinant leurs 3 clients. Demain, s'en retournent à leur ristourne des comptables minables, dents de cradingues burlingues. Avec leur haine de semaine, ils ont bientôt rejoint leur peine de semaine. Pour leur 15 août, leur patron leur paiera le pont, pauvre con, sous réserve toutefois que ça tombe un mardi. Mardi, mercredi, jeudi, c'est pour les mômes. Vendredi, sois un homme. S'il y a de la morue, vomis sur le tapis. C'est le vendredi qu'on vomit, ça se fait. Et le samedi, tu es parti pour la prison tout rond. Et puis voilà, tu les regrettes. Ça vous dit rien ces jours de fête. Brame pas, Gadjo, tu perds pas gros. Tout ce qu'il te faut, un grand couteau dans l'os du dos. Laisse-toi faire, un bon mouvement ça coûte si peu. Et ça fait tellement plaisir, et en plus tu touches la prime. Un costume sans manches en sapin des Vosges, définitif. Ta gueule, chevreuil, tu brames trop, tu fais pas l'affaire. T'as pas le genre de la maison. Si je tire une mandale, tu te la garderas et c'est marre. À peine un peu râle de l'autre joue, alors tais-toi. Reste pas là. T'es pas chez le photographe, tu peux bouger, plus toi merdeux. Va bramer plus loin ou moi je te tue. T'es pas fait pour ces trucs-là, tu manques pas. Nous on t'a pas sonné, mignonne. Alors laisse-la nous la tôle. T'es clair d'avouer, t'es inavouable. T'as fait des études de banque et t'es pauvre, t'as pas honte. Dégueulasse. Fils de con et de bonne maison, maintenant, il a de quoi, mais jadis, ton dab a fait des sacrifices, principalement sur les salaires de la bonne et les toilettes de ta mère. Et au prix de gros efforts, il t'a placé chez les Gèses de la villa Manrese. Tu te rappelles le goût de la queue du père préfet des études en rhétorique? Pour un obèse, ça le travaillait drôlement. Évidemment, tout ça t'as pas préparé. Seulement nous, on te le répète, on t'a pas envoyé d'invitation. Fallait pas venir, fallait rester dans ta turne, pas venir nous faire débourrer, nous briser les burnes avec ton absurde malheur. Je ne suis pas un bon bourru, j'ai mes raisons. J'ai au cul ce qui t'est cher. Pas de ces larmes non plus sur mon malheur, je ne suis pas ton frère. Je souhaite que tu crèves ici désespéré dans des souffrances atroces et que ça dure longtemps. Pour tout dire, je n'éprouve à ton endroit pas le moindre bon sentiment, brave homme, excellent garçon. Salope comme il y en a tant. Ordure, bêlure, lope avachie, fils de la grande harpie. D'ailleurs, je ne me file en pétard que juste parce que tu m'as parlé de mon innocence. Toi, tu l'es pas innocent. Qu'est-ce que ça peut te foutre si je le suis? De toute façon, on n'est pas entre collègues, alors. D'ailleurs, tout le monde ici est innocent, et toi aussi tu le deviendras si tu y restes assez longtemps. Il n'y a pas de différence d'innocence entre moi qui n'avais rien fait et eux tous qui sont dans la prison avec moi et qui ont déjà trop cher payé à force d'excès de tourments et d'avoir tout perdu et de ne jamais rien retrouver, que le désespoir quotidien, la torpeur de la faim. C'est ça leur présent. Tout leur présent est le mien, de détresse et de mort. Le reste est du passé. Passé chargé ou pas, c'est du même au même prix. Ils sont fiers dans leur misère, mes frangins. Et ils te chient dessus à toi, à tes diplômes, à ta petite famille,
À la croix des braves de ton père et au clitoris de ta mère. Elle est morte, tant mieux. Ils sont fiers. Ils sont fiers d'être encore vivants, ce n'est pas à la portée de tout le monde. Fiers d'avoir aussi parfois aidé un ami à ne pas crever en le soutenant sur son propre fade. Ici, on est son propre fils, et ce qu'on donne à son frangin pour pas qu'il crève, c'est ce qu'on a su se retenir de manger, c'est ce qu'on a sauvé de sa faim. Casse-toi la cloche, retaille chacaille. À plus tard. Chapitre 7. C'est un prisonnier très enfermé, très surveillé. C'est un bandit endurci, un méchant, un tocard, à qui les gaffes foutent la paix. Il a moisi dans la prison depuis bien des années. Il y est entré, il a accroché son chapeau au mur, il a dit salut les hommes, et depuis c'est sa maison. Où il reste, on ne sait plus très bien pourquoi. Lui non plus, mais il n'y a pas de fumée sans feu. Dans son teint gris s'est incrustée, avec la poussière du sol de ciment, la patience des longs silences et des longues attentes, et même, depuis qu'il a cessé d'attendre, elle est restée la patience. Ses yeux ankylosés, dépareillés, décolorés comme laitue. Il a usé sa peau au mur de son cachot. Il a fondu ses os dans l'eau qui coule de ses murs. C'est un énorme triste, un pauvriste, dont le bréchet est décharné. C'est un paumé à moitié fou. C'est moi. C'est moi. Mon Dieu, vous qui n'existez pas, qu'est-ce que je fais là? Pourquoi? Pourquoi? Je suis vivant, moi, vivant parmi ces ombres acharnées à me cerner, parmi tous ces morts épars qui sans berceuse se sont endormis dans le noir, ces morts méchants qui vont se réveiller, me supplier, me menacer, que sais-je, m'assassiner, me parler, me regarder si l'on y met bon ordre. Moi je ne sais plus. Toutes les nuits je fais un trou dans le mur gris de ma nuit, je m'y cache la tête, je m'y enfouis en retenant le souffle de mon cerveau. Il y a d'autres murs, Moré, mon frère, il y a d'autres murs durs autour de toi. Change de toi, mon frère, change de toi avant qu'il t'ait tué. La cavale, Moré, la cavale. Depuis des siècles je m'évade, depuis des siècles, des années, des mois, je creuse le sol de ma prison, pierre après pierre, ruse après ruse, le rempart obstiné qui me tient loin de tout. Je remue de la terre, des cailloux, du ciment. Submergé, je cache tout partout. Ma paillasse est bourrée de morceaux de prison. J'en mange un peu tous les soirs et le matin, je le chie dans la cour. Et le soir tard, je m'endors en léchant mes ongles déchirés. Je dors dans les alarmes. Mon beau tunnel s'écroule au milieu de mes larmes. Les gaffes gueulent, me filent en sélote, me bastonnent. Je me débats dans la camisole de force, et le double m'écrase méthodiquement le visage à coups de pompe, m'étrangle, et je n'en meurs jamais, et je ne sors jamais. Je tremble de froid, d'ennui, de fatigue, et surtout de peur, et je divague. Mon cerveau navigue dans un crâne troué, au fou. La fièvre, coup d'un marteau patient, battant les os des tempes, la fièvre, train indifférent, inlassable, relie des terres étrangères. La fièvre résonneuse explique des mystères. Réveille-toi, Morée, creuse. Les vaches en habit de cérémonie ont posé la première pierre, mais moi je vous emmerde. J'aurai la dernière. Je lui dirai sors dehors. C'est pas un homme, c'est une pierre, elle sortira pas. Alors, je lui mettrai les mains sur l'alpague, je la sortirai, je la tuerai, je sortirai moi-même. Hélas, quel est donc ce silence? Les cris que je jette retombent morts autour de moi sur le sol froid. Je suis donc exhumé sur la terre vide. Une voix répond oui. Les femmes, les enfants sont morts aussi, les chats, les chiens, les perroquets verts, tout ce que j'aime, les petits ânes aux gestes sages, tout. Cortège de cadavres se suivant dans les rues. Assemblés sur les places, des milliers de cadavres alignés au talus. Les maisons vides. Ils sont tous venus mourir dehors, et je n'ai pas de curiosité pour ces chambres, ces salles. J'ai couru en criant parmi des villes mortes, des filles mortes, des forêts mortes, parmi des champs morts, des bois et des prairies qui étaient mortes. Les fils télégraphiques continuaient de transmettre le mot mort, mais c'était là pure routine, car le monde est mort sans moi. Au détour d'un chemin, au bout de mon effort, j'ai eu la clé de tout.
À l'entrée d'une plaine, tous les corbeaux vivants entouraient le cadavre d'un corbeau hâve et sans le sou, qui pendu haut et court au bout d'une potence, pourrissait. Chapitre 8. Tu as remouché le mec de face, très posément tu l'as flingué. Lâchant son glace qui s'est cassé, il est tombé. Il a gargouillé un petit choy et il a canné sans plus. Tu as fait le tour de la salle, pas trop pâle. Un tube de néon a brusquement rougi, et on peut dire que la caissière, tu lui en as filé plein les chasses. Elle n'a pas vu grand-chose jusqu'ici, elle est de Pontoise. Tu es sorti en martelant de tes talons un sol qui sonnait vide. Tu te prenais très au sérieux pour un connard que tu avais mis en bombe. Bravo. Seulement, eux sont restés, butés, indifférents, inquiétants. Ils ne te voyaient pas. Ils en avaient vu d'autres, voilà. Bien entendu, tout ça sera décrit en lettres capitales comme un chef-d'œuvre dans des journaux d'opinion très différentes. Le tout Paris des bougnats en causera, et des dames d'œuvre traduiront les articles en braille pour les enfants des 15-20. Ça n'empêche pas que tu n'aurais pas dû. Car demain, tu pourras lire dans le miroir au serin, accroché sur ton mur, un mot falot, un de ces mots qui donnent à penser. Guillotine. Inscrit brusquement dans tes rides, sur ta peau brusquement trop large. Contre tout ce qui vient vers toi, contre le mauvais lendemain qui amène ses eaux, en roulant les épaules, il te faut un refuge. Parce que tu sais, ça ne peut pas bien finir, ils sont trop forts pour toi, ils te feront mourir sans gloire en plusieurs fois. Alors, une femme t'attend, tu peux terrer ta peur dans le creux de son lit. Va la trouver, dis-lui, j'ai peur. Parce que tu ne parleras pas lorsque les gros condés, les poulets reluisants et repus, voudront sonder tes reins et ton cœur à coups de nerfs de bœuf. Tu as ce soir le droit de passer des aveux et d'avoir peur dans son lit. Fais l'amour avec elle comme avec ta maman, pas pour jouir, mais pour après, dormir, dormir le cœur content, dormir en te serrant, en sachant tout le temps qu'elle est là avec toi. La peur et la détresse chantent leur sale messe à ton oreille, empruntent tes veines pour circuler dans ton corps et pour frapper à tes tempes leur message morse désordonné. T'appellent de la ruse en gueulant très fort et très longuement. N'ouvre pas. Tu peux t'abriter d'elle entre ses bras, elle, entre ses draps. Les plus ardents, les plus vivaces sont les enfants de la peur. Le monde ailleurs est riche en morts inattendus. Le vent déferle et hurle aux platanes des rues. La pluie caresse, la pluie martèle, pluie de pluie, ta fenêtre fermée. N'ouvre pas, c'est un vent plein de haine et feinte, et la tendresse de l'eau. Feinte. Fin le monde, le soleil, les étoiles cachées par les nuages, plaquées les garces, mais tout est bidon. Il ne te reste que ses seins, touche-les, touche-les, et son ventre dans lequel tout est doux. Le grand froid de l'aube, les saisons confondues, le monde qui hurle la mort autour de ta maison, l'insolence des condés assis sur le seuil, ton angoisse attentive, la peur d'être seul. La vindicte publique donne de la gueule, ouvre sa grande gueule. Fais-les taire, fais-les taire. Tout ça hurle à ta mort, n'ouvre pas. Rien de mal ne peut t'atteindre ici. La garde noire court dans les rues, dans la ville, fait sonner les crosses au pavé des faubourgs, forme les faisceaux, les défait, les refait, mais ne peut pas entrer, n'ouvre pas. Ton amour seul est encore avec toi, qui pourra dire au juge, il était bon pour moi. Au commissaire, il est à moi, n'y touchez pas. Prie-la ta femme, ta gonzesse, pour qu'elle fasse que ça ne soit pas arrivé. Il n'y a que ton bras entre la fin de tout et moi. Au secours. Gueule tout bas dans son oreille. Hurle, hurle, c'est important. Tu ne peux rien faire d'autre. Essaye de dormir et essaye en dormant de te rappeler que c'est dans ses bras que tu dors. Alors, peut-être que pour te garder, n'ayant que toi pour te sauver, elle te tuera pendant ton court sommeil. Chapitre 9. On ferme. La guinguette, ses volets, la banque, ses guichets. L'épicier met le rideau de fer. Les riches tirent leurs rideaux. Dormez en paix, les assassins.
Dans vos lits chauds, dormez les clés sous l'oreiller, les clés de vos placards fermés, tocards aux affamés, aussi cons, aussi vaches que vous. Mettez des boules dans vos oreilles pour ne pas entendre le cri, les cris de ceux qui crèvent parce qu'ils ont faim et qu'on a enfermés, et qu'on fait mourir pour que vive l'ordre établi à votre compte. Vous avez éteint l'électricité, fermé le gaz, tout rangé avant de vous pager, tous vos trésors, des louis d'or, des barres, des lingots, des briques de jonc, de la joncaille ruisselante, des diams flambes, des rubis, des saphirs, des perlouses de culture aussi, dames. Tout n'est pas rose dans le métier de riche, il y a des coquins. Et aussi tout ce qui se mange, et il y en a. Il y a du lard, du vin, du riz, du brignoluche, du veau froid béarnaise, des tranches de porc, du bon tabac, du lait Nestlé, du chocolat, du café du Brésil, des ortolans, du tapioca, du caviar, du poulet, du thé, de l'elesca, de la tendresse, de la délicatesse, du Saint-Émilion, de l'excellente éducation et même un traité de gastronomie. Tout ça, c'est enfermé, c'est placardé, c'est bien à vous, c'est pas pour nous. Dormez tranquilles, les assassins honoraires. Une pensée à votre mère pendant que votre petit ami vous suce avec application. Dormez, vos gorges sales à l'abri, protégées de nos mains sales, qui les argouineraient si volontiers. La misère et la haine sont en prison avec nous. La misère, la haine grouillent dans les prisons, la faim, la rage, notre peine. Un jour, nous finirons par arracher nos chaînes, briser, souffler, renverser le mur de nos prisons, secouer les murs de vos maisons. Nous sortirons du trou, redressant nos reins cassés, brisés, escortés des rats de chez nous, de nos ulcères, de nos poux, nous viendrons chez vous. Dans les cours, au pied des tours, où le gaffe au lebel, tronche de mort de merde, monte une garde attentive. Dans les cellules individuelles où nous créchons à six, quand au dortoir monte le noir du soir, alors chuchotent les ombres. La révolte. Elle est prête, amassée miette à miette, souffrance après souffrance, honte après honte, amassée comme un trésor dans nos cœurs méchants, nés sous les coups. Nous l'avons connue, aimée toute petite, elle a grandi devant nous, sous nos yeux, on en raffole, on se l'arrache, elle est à nous. La haine a été baptisée à la chapelle du nom de haine, communion solennelle, ceci oui, ce truc osseux, rouillé, hors d'usage, démoli, déglingué, ceci est mon corps, et ça, cette tache rose, cette eau rousse dont les souliers cloutés des gaffes font une telle consommation prodigue, un tel gâchis, ça, c'est notre résiné. Eh oui. Le cou orné d'une chaîne de condamnés à mort, avec une traîne que portent des cadavres, la haine s'est mariée avec nous, a couché avec nous. Nous l'avons enfilée, baisée, enculée, léchée entre les lèvres du con, fait jouir. Après ça, elle s'est endormie. Elle a dormi avec nous, dans nos bras. Elle s'est réveillée. Elle a eu faim avec nous. Soif, rage, colère, peur, colère encore avec nous. Elle va claquer la révolte. Depuis le temps qu'on la plotte pour la faire grandir. Depuis le temps qu'on s'en sert pour nous branler nos cœurs secs la nuit pour nous endormir. 20 fois, fiers de leur force, ils l'ont maté, brisé, arrosé dans le sang au tonneau d'arrosage. Morts de Fontevraud, morts d'Ess, morts ligotés, assommés dans les cachots du sous-sol, morts jetés du haut des murs dans les fossés, morts giflés, écrasés par 10 fois 80 kilos de gaffe, morts, on vous a rendu sage, mais ça n'a pas suffi. Un soir, plusieurs gardins, puis tous, égorgés dans le noir. Pleurez pas les veuves, vous aurez la pension. Les orphelins plaintifs grelottent dans le noir. La grille gonfle et éclate et, sur la ville lentement coule le flot, avance la meute. Se rue l'émeute. C'est vilain à voir. C'est une ville qui a peur, sur qui sont lancés des désirs, des espoirs de meurtre. La ville a peur, rue, place, avenue, boulevard, passage, impasse. La ville a peur, quai désert, réverbère, pluie, nuit, soleil sur le désert. Ville qui a peur avec un air louche de fille syphilitique pas soignée, fille castamée, vérolée, pourrie, qui fait ses provisions en peignoir et filet à cheveux, le matin, vers midi. Peste à Moukden, choléra à Carbine, des pestiférés, rats pesteux, crash goulûment dans la bouche du médecin masqué, hiver d'inondation.
Dans leur maison, les riches rassemblés pour trembler enfilent un rayon terrible. Le candélabre joue des castagnettes. Il s'aperçoit qu'il y a un impôt de la haine, de la peine qu'ils n'ont pas payé. Peut-être est-il encore temps. Walou, Balpo. Ils appellent vite la boniche pour qu'elle leur apprenne à parler peuple. Parlez-nous peuple, Marie. Mais Marie ne comprend pas très bien, cette fille est bornée, stupide, une oie. Du reste, à part le français de confidence et d'amour digest, elle ne sait que le patois de son pays. Seulement elle s'en fout. Elle a payé le prix, payé l'impôt à force d'avoir été appelée ma fille par une vioque écœurante qui n'était même pas sa mère. À force d'avoir mangé tous les jours, 3 fois par jour, sa part coupée d'avance est toujours trop petite pour la bonne. À force qu'on lui ait filé dans sa chambre, à domicile, toute la gamme des maladies honteuses, la façon de donner vaut mieux que ce qu'on donne. À juste titre écœuré qu'elle ne parle pas peuple, maintenant jusqu'au bout le principe d'autorité, on lui donne ses 8 jours. Et dans d'autres maisons, des jeunes gens élégants mais assidus de la conférence de Saint-Vincent-de-Paul préparent, aiguisent une âme ad hoc, spéciale pour chef de section de la milice. Vous savez, la milice, cette création d'un beau vieillard au regard clair, belle figure de chef, Monsieur Pétain, un nom comme ça. Oui, une âme de chef de section de la milice qui va au peuple. Si tu cours aussi vite qu'il t'emmerde, le peuple. On ne quitte les chiottes que pour dans son temple supplier l'Éternel, dans d'autres de ses familles. On se prépare à la bagarre en priant Dieu, Dieu Sabaoth, mon petit pote, Dieu des armées dont la discipline fait la force principale. Dieu, dis seulement une parole, et ils crèveront tous. Et comme ça, nous autres, tes préférés, nous pourrons continuer à vivre. Seulement Dieu s'en tape, s'en cogne, et chantonne doucement, goguenard et malicieux, mutin même. Je n'existe pas. Je n'existe pas, dit le Dieu. Alors ils font la pâle gueule, et l'engueulent salement. Et puis on se rassemble au grand salon pour aviser, et au besoin mourir ensemble. Ensemble, facile à dire. Vous voudriez bien, mais c'est pas dans vos prix. Commence déjà la grande poursuite aux raisons de se rallier, d'admirer, de comprendre. Et tandis que la cousine Nelly se tord les mains, le père extrait du fond de ses brailles un argument triomphal, jadis phallique, en faveur de la capitulation et des concessions réciproques, et il le brandit au-dessus de sa tête, son argument phallique, en balbutiant. Ben voyons, on va pas s'entretuer pour si peu entre Français, Verdun, Dunkerque, Montoire, la libération de Paris et autres lieux. Seulement son ingénieux effort d'adaptation servira à que dalle, et encore pas tout à fait parce que, horrible détail, les gars qui s'avancent animés de mauvaises intentions n'ont ni meneur, ni chef, ni doctrine. Ces macs, ces casseurs, ces gens de sac et de corde, ces manouches, ces hommes, ces méchants, mauvais, tocards, ne veulent que tuer. Ils ont tout juste envie de tuer, c'est marre. Qu'est-ce que vous voulez faire à ça? Il est tout à fait inutile d'apercevoir soudain l'ignominie totale de votre vie. Il n'y aura plus de demain. Hier, vous auriez pu utilement dynamiter, au métro Sèvres-Babylone, la femme Boussicot et en pierre écrasante bien fait, un petit pauvre bien poli en grès, qui lève sa guimpette de granit devant ce cœur de mer en pierre à tête de chouette. Hier, vous auriez pu utilement vandaliser cette ignominie. C'était hier qu'il fallait le faire. Il est aussi trop tard pour apprendre l'accent parisien et que ça n'ait pas l'air d'une mascarade. Pour apprendre à jurer, à répondre ça va et que ça fasse de l'effet. À s'essuyer les lèvres avec le dos de la main et à chiquer et à cracher, ainsi qu'un tas de détails pittoresques dont les gens du peuple n'ont aucun besoin pour faire peuple. Vous, si. Même truc pour parler. Ça n'est pas le tout d'être grossier, parce que grossier on l'est ou on ne l'est pas dans tous les milieux, et vous autres, vous n'avez pas la manière, vous êtes dépaysés. C'est à tel point que les premiers massacrés tomberont morts sous leur maison sans en être revenus de l'excessive politesse des bas-fonds, et que de minables Arabes seront longs à se consoler de les avoir tués comme ça, sans avoir auparavant appris leurs jurons. Ainsi sont les choses de la vie. Et il est trop tard. On fait ses comptes de vacherie, on se trompe dans ses additions, on en repasse à pierre qui sont bien à vous. On s'épie, on se rappelle amèrement, et c'est trop tard. Oh, allégresse, liesse, bonheur, c'est trop tard. Ça ne sert plus à rien. On va vous tuer quand même, et puis mochement.
comptez sur nous. Il se rappelle entre autres les sous-faux refilés aux pauvres. On voudrait bien n'avoir pas eu ces pauvres. Vous croyez qu'on nous en tiendra compte? Vous ne les connaissez pas. Il est vrai que vos pauvres préférés étaient de bien singuliers enculés, aux airs pleurards, résignés, qui vous inspiraient la plus entière confiance, la plus justifiée dans leur bon esprit. Des vrais pauvres honteux, à tel point qu'aujourd'hui, ils sont les premiers massacrés. Le sang maintenant coule de partout, votre sang. Chacun son tour, nous on se marre. Votre sang, votre sang. Il en faut du sang pour faire une moyenne avec les siècles d'une autre. Calancher les grossistes, calancher ces mecs blancs sans casier qui, tant qu'il y a eu des hommes, pour ça, n'avaient pas fait de mal à une mouche. Il faut 2000 morts pour me payer un soir où j'ai pleuré, failli pleurer de froid, et 20 par jour de prison, et 100 par jour de cachot. Il me faut la peau de tous ceux qui n'ont pas pleuré quand j'étais au cachot. J'ai besoin qu'ils souffrent énormément avant de mourir. Et rien que pour ce pays de merde, il y en a 1000 comme moi. Ça vous coûtera cher, mon innocence. Chapitre 10. Maintenant, c'est la prison. Tu t'étais fait ta loi à toi, bien en main, douce, obéissante, facile à vivre. Tu savais la prendre. Tu la connaissais comme pas deux. Toutes les nuits, elle se promenait avec toi dans les petites rues du Far West, de l'East End, de Strasbourg-Saint-Denis, des Halles, de la Bastille, de la vieille Montjolle à Marseille. Elle t'accompagnait, tu la consultais. Jamais son conseil n'était le même, et pourtant, elle restait immuable, impérieuse, sévère. Ta loi à toi, tu l'avais confrontée avec toutes sortes d'aventures, jusqu'à de candides assassinats, de gros vols faciles, et la plus belle des aventures qui est un cul de femme. Et maintenant c'est la prison, talion sans mesure ou laboratoire sans arrêt, des hommes d'apparence humaine d'une variété dite des gaffes, poulets, juges, déblaires, gardiens, surveillants et surveillants-chefs, tuent professionnellement des hommes qui les saluent pourtant bien poliment quand ils les croisent au détour des couloirs. Il est vrai que les mêmes fauchent aussi la jaffe au kleps, mais ça c'est une autre histoire, c'est la fin. Sans ça ils aiment les bêtes. C'est tocard une tôle, c'est nu, sale, froid. Un grand hall, verrière vitrée de 3 étages, un donjon fortifié par en dedans, tout est à l'envers ici. Autour du donjon, les trous noirs, peuple qui grouille, c'est nous. Peuple qui fouille le noir et n'en retire jamais que dalle. Peuple qui n'y voit pas clair et ça vaut mieux pour lui. Peuple des taulards qui tournent en rond, l'un suivant l'autre dans le demi-noir des salles communes. Tous les taulards en piste, piquez le 10, frangin, tournez. La vis sans fin, mais ça n'existe pas à côté de ce que nous savons faire. Voyez-nous tourner, bagotant, gambergeant, croulant les ans. Nous y userons notre sang, tout le sang par en dedans, à bagoter, à tourner, gamberger. La décarade, ça arrive parfois autrement que par oui-dire. Ceux qui s'en vont, nécrologie. Ceux qui se cassent, passent au bureau du doublard, restent un moment aveuglés par le soleil. Ceux qui sont en tôle ne s'en doutent pas, le savent bien. Boivent un verre et reviennent sans avoir eu le temps d'envoyer une carte postale à ceux qui sont restés. Et à ceux qui sont restés, ils racontent des tas de mensonges vrais qui n'ont pas eu le temps de leur arriver. Le halètement doux, persévérant des palans dans les ports pendant qu'on charge les cargos. Et entendu des bistres des mauvaises rues, le hurlement tranquille des grands bateaux briseurs de brume, la haute quille, la une qu'on ne voit pas perdue dans le brouillard haut la nuit, le cri du bateau qui s'en va perce la nuit, l'ennui, et continue son chemin. Des jours de 24 heures, le bateau marche sans hâte sur la mer. Il arrive aux Antilles, à Cuba, à Panama. Il touche des ports à flanc de montagne, des maisons de toutes les couleurs fixées à la montagne par un point de colle, une punaise. À Panama, Europe centrale, il y a la salle des taciturnes où on ne parle jamais fort, où chacun connaît sa chacune, où vont les hommes et parfois leurs gagneuses, où on jaspe en lousdoc, javanais, yiddish, argomuche, gitan, loin des condés qui n'osent pas entrer. Cours après moi que je t'attrape. Et quand un condé ouvre quand même la lourde, il le bute. Plus loin à gauche, au milieu du Pacifique, il y a une île où ne demeurent que des femmes. Leur coutume, c'est de lécher le voyageur tout du long partout. Elles se relaient. Pendant ce temps, d'autres lui versent dans la bouche du pastis à 45 degrés,
de la confiture de fraises et une friture de goujon. Il y en a une qui lui allume ses cigarettes, et elle joue drôlement bien à la belote dès que le voyageur en exprime le désir. On peut rester aussi longtemps qu'on veut, 10 minutes, 2 ans, toute la vie. Mais voilà, on se fait tartir à la longue, on a envie de rentrer. L'Espagne, la frontière sautée en loose dé, le quai de la gare de Toulouse-Matabio, un Condé rancogné près du guichet, une sentinelle avec un casque de cuir, un fusil, des éclairs secs d'acier tranchent le premier fil du jour, baïonnette. Un crème et des croissants en grelottant au buffet de la gare. Loin, un mec lugubre qui brame. Retard annoncé quai A, direction Paris. Chauffeur, frappe les roues de ton marteau, ça sonne faux. Des enfants pleurent. Voilà le dur avec de la vapeur blanche qui siffle par en dessous. Repart. File envolé et rabattu jusqu'au talus. Voilà Paname, pays de tes amis. Dommage qu'il t'ait épinglé sur le quai. Te revoilà. De tous ces morts des prochains jours que la faim tire vers terre, ne fais pas le compte. Ce sont des cloches. Ils crèveront par persuasion, pas toi, pas nous. Voilà que la nuit tombe. C'est l'heure des taupes. Je commence à en être beaucoup moins sûr qu'on s'en sortira. Pas de croque sauf pour l'époux. Le silence. La tôle est morne, défendue de chanter, défendue de siffler, défendue de rire. Pas défendue de calancher. 18 en deux marqués. Dans tous les coins, les cours, les ateliers, les dortoirs, les chiottes, partout des cadavres maigres, semés au petit bonheur par la faim, le froid, la misère, la fièvre d'être pauvre en tôle. Jusqu'à un nègre genabre, devenu gris en une nuit. Au matin, il a cané. À l'infirmerie, c'était dans la merde, chez les poux. Lexique des mots d'argot. Chapitre 1. Tôle, prison. Poulet, policier. Gaffe, gardien de prison. Cave, non initié, n'appartenant pas au milieu. Soufflant, pistolet. Butant, tuant. Cadène, latin cadena, chaîne. Casse, cambriolage. Braquage, attaque à main armée. Cavale, évasion. Musique, exagération, enjolivement. Bidon, mensonge. Ils sont rarement seuls, ils sont habituellement armés. Ne vont pas au deuil. Aller au deuil signifie porter plainte et, par extension, entretenir des rapports avec la police. Ventré, audacieux. Biglé, vu, remarqué. Mouche, point de tatouage. Chasse, œil. Les quatre as. Tatouage aux 4 couleurs de cartes qui se lit ainsi. Je le pique au cœur, je lui prends son trèfle, argent, et je le laisse sur le carreau. Tapineuse, prostituée, prenant votre pied, prenant votre plaisir, votre part. Remouché, regardez. Bousille, tatouage. MAV, 3 points de tatouage sur la face supérieure de la main, entre la tache du pouce et celle de l'index, signifie mort aux vaches. Niort, le fait de nier. Frangin, frère. Bas à Niort, ni. Bas ce que tu voudras, fin ce que tu voudras. Hosto, hôpital. Joue, rip, échappe-toi. La paire, l'évasion. La belle, la liberté vue de la prison. Marquer, moi. Y mettre les pognes, y mettre les mains, c'est-à-dire voler. Donneuse, dénonciateur, le féminin est extrêmement péjoratif. Jaffe, soupe. Rastif, ration. Rasif, rasoir. Fourgue, vende. Dab, père. Marcotin, moi. Berge, année. Pige, année. Lâche-nous, laisse-nous tranquille, fous-nous la paix. Sapement, condamnation. Gamberge, réfléchit, rêve, se souvient, combine, calcule, le tout à la fois. Que dalle, rien. Natchave, partir, s'évader, gitan. Bouillave, faire l'amour, gitan. Morave, mourir, gitan. Pétaga, bagarre. Rebecca, rébellion. Wallou, rien du tout. Ayant payé, sous-entendu sa dette à la société, ayant purgé une condamnation. Perlot, tabac. S'allonger, avouer, généralement sous les coups. Morfler, écoper. Alpague, dos et par extension, responsabilité. Chapitre 2, rien. Chapitre 3, rien. Chapitre 4, Niston, fille jeune. Bonnie, dit.
Pogne, main, décarré, sortez de prison. Coup de pompe, coup de pied, littéralement de chaussures. Jaffe, soupe, typhus, mélange de cafard et de colère. On se le pique, on le prend, à partie. Chacaille, déformation argotique de chacal, argot des battes d'af. Mitard, cellule de punition, au pain sec, la gamelle tous les 4 jours. Lourde, porte. Gaffe, attention. Esgourde, écoute, vieux français, les esgourdes, les oreilles. Casse-toi de devant, va-t'en de devant moi. Battre, feindre. Quimper, tomber. Cramer, brûler. Balancer, dénoncer. Page, lit. Journe, journée. Brutal, pain. Morphille, mange. Balance, dénonciation. Moujingue, gosse. Carouble, clé. Doublard, surveillant chef, il a 2 galons. Baraille, massacre. S'envoie en l'air, jouit. 15 de célotes, 15 jours de cellules de punition. Assiette, assise. Qui d'écart transféré, qui change de prison. Les punitions de cellules ne suivent pas le détenu d'une prison à l'autre. Curieux, juge d'instruction. Chapeau de paille, travaux forcés. Cuitaresse, cuit au sens de les carottes sont cuites. Noaille, nuit. Chapitre 5. Cavé, non initié, naïf. Miché, client des prostituées. Bidon, mensonge. Paumé, pauvre type. Vioquiste, vieux. Du même, pareil. Musique, enjolivement, prestige, vanité. Chanson, mensonge. Chapitre 6. Pitchegorn, vin. Rachaille, prêtre catholique, gitan. Cradingue, sale. Burlingue, bureau. Brampa, pleure pas. Gadjo, paysan en mauvaise part, gitan. Chevreuil, idem. Mandale, gifle. C'est marre, c'est tout. Débourré, chier. Bellure, empoté. Me file en pétard, me met en colère. Fade, part. Retaille, va-t'en, par prudence. Chapitre 7. Tocard, méchant, dangereux. Pauvriste, pauvre. Moré, mon frère, gitan. Me file en célote, me met en cellule de punition. Double, surveillant chef. Chapitre 8. Remouché, regardé. Flingué, littéralement fusillé. Par extension, abattu au revolver. Glace, verre. Un petit chouaille, un petit peu. Il a canné, il est mort. Tu lui en as filé plein les chasses, tu lui en as mis plein la vue. Mis en bombe, tué. Condé, policier en civil. Poulet, idem. Tout est bidon, tout est mensonger. Chapitre 9. Tocard, méchant, dur, impitoyable. Jonque, joncaille, or. Diams, flambe, diamant brillant. Perlouse, perle. Il y a des coquins. Phrase faussement compatissante, familière aux voleurs professionnels quand la victime d'un de leurs confrères fait devant eux le récit de ses malheurs. Brignoluche, forme dérivée du louchébème de brignolet, pain. Placardé, rangé. Les arguignerait, les accrocherait, les serrerait. Tronche, tête, résiné, sang. Enfile un rayon, en met un coup. Balpeau, peau de balle, rien du tout. Vioque, vieille, s'en tape, s'en moque. S'en cogne, idem. Mac, souteneur. Casseur, cambrioleur. Manouche, romanichel, gitan. Tocard, méchant. Guimpette, casquette. Calanché, mouret. Mec blanc, gens jamais condamnés. Sans casier, au casier judiciaire vierge. Chapitre 10. Monjol, rue des Vieilles Prostituées à Marseille. Fauche la jaffe au kleps, vole la soupe du chien. Piquez le 10, faites les 100 pas. Bagotant, marchand, décarade, sortis de prison. Se cassent, s'en vont. Bistre, bistrot. Gagneuse, prostituée qui nourrit son homme. Jaspe, parle. Loussédoc, en. Discrètement, forme dérivée du louchébème en lousdé, en douce. Tartire, chier. Lousdé, voire lousdoc. Le dur, le train. Pinglé, pris, arrêté. Cloche, clochard en très mauvaise part. Homme sans qualité virile. Croque, nourriture. Calanché, mourir. Marqué, moi. Jeune, il a canné, il est mort. I can see the tears that let me breathe out in private, 'cause each time I see you, I just wanna cry.